Hve hratt átt að lesa? Þetta spurning sem mjög algeng á námskeiðum hjá mér og ég ætla aðeins að taka tími í það að skoða það með þér. Jón Vigfús Bjarnason heiti ég og skólastjóri Hraðaskólans og í 15 ár hef ég verið að hjálpa Íslendingum að ekki bara lesa hraðar, heldur að bæta lestrarfærnina, ná meiri einbeitingu, athygli, eftirtekt í sínu lestri með því að bæta hraðan sinn og bæta lestrarfærni. Og þetta mjög algeng spurning sem kemur upp á námskeiðinu hjá mér: hve hratt áttu að lesa? Og svarið er tiltölulega einfalt. Þú ert bara að lesa eins hratt og hugurðinn leyfir. Þú ert að lesa eins hratt og eftirtekt, athygli, einbeiting þín leyfir. Ef að þú ert að lesa skáldsögu og þú ert að njóta bókarinnar, þú ert að njóta sögunar og þú ert að halda eftirtekt, athygli og einbeitingu á meðan þú ert að lesa, þá ertu bara einfaldlega í góðum málum. Ef aftur á móti þú ert að finna fyrir því að hugurðinn er að stökkva hvert annað, þú ert að fara að hugsa eitthvað annað á miðri síðu, byrjar þú að velta fyrir þér, þú veist, hvað áttu að fá þér í matinn á eftir eða hvað var að gerast í vinnunni eða skólanum í dag, eitthvað slíkt, þá er engin spurning að námskeið hjá mér mun hjálpa. Athygli, einbeiting er alltaf að batna. En góður lesandi, hafðu það í huga, góður lesandi klárar blaðsíðu í skáldsögu á 50 til 60 sekúndum. Framúrskarandi lesandi, hann er að klára 2, jafnvel upp undir 3 blaðsíður á hverju mínútu. Þannig að þú vilt ná þeim hraða að vera ekki að lesa skáldsögu eða blaðsíðu í skáldsögu á mikið lengri tíma en 50 til 60 sekúndum. Ef það tekur þig lengri tíma, þá er það engin spurning að þú munt finna mun eftir að hafa setið námskeið hjá mér, hvað einbeiting, eftirtekt og athygli er alltaf meiri þegar þú ert komin í meiri hraða. Og það er hluti sem ég útskýrði aldrei vel á frínámskeiði sem ég er að bjóða hérna upp á þessari síðu. Þú getur skoðað þar hve hratt lest þú, eða ef þú ert að leita eftir námskeiði kannski fyrir barnið þitt, fyrir 10 til 12 ára eða 13 til 16 ára, að þá getur þú skoðað líka hve hratt lest barnið þitt. Þarna er ég með mjög einföld skref, þar sem að þú getur skoðað nákvæmlega hve hratt þú ert að lesa. Og nákvæmlega öll skrefin sem þú þarft til þess að vita, og ég mun líka fara í gegnum það, er fullt af aukaefni þarna sem ég útskýra af hverju er eftirtekt og einbeiting að aukast þegar þú lest hraðar. Hvað er það sem gerist? En hygglust, kíktu hérna fyrir neðan